Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 22 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalo. Ónorare Rohingya MCN foila cúru. Aung San Suu Kyi corom lagedde ICJ r kourtolla no zaibo hoiyé. Beci corom lager buli hoór, no zaibo buli hoór. Dusra ICOE r riport ziyán asé, Tamadare diyé, Tamadaye military re diyé. Kuladengor doijjar ekkán simen kein, yián India ye de asé, pakka goríbolla AA bagire hóbor hoiyé. Rohingya duwá maincé ICOE r riportore de asé kenkua goijjé, ar honóggua manúic nái. Rohingya duwá manúic, duwá de asé, sirif e duizonottú Rohingyallai kiccú asé de né náki Rohingyar aró komiti ókkol asé de, taráiyo kessú kenkua goijjé né honó hoó zani. Tamadare ziyán niki ICOE r riport Astrin Kenza ziyán diyé, yiánor mazé beci zoruri hotá ókkol diyé. Híyanor ziyán ICOE r Arkanor mazé jenosaid no de, Rohingyare maijjé de dóijje de héndilla honó ekkán lofa no za de, cis yíanore ede asé Tamadare diyé de hétolla Tamadar mon mozin óiye en hoódde. Hoódde añárar niyotor mazé yó héndilla accíl, héndilla ekkán ken ham óibo ya, hondilla ham, ze ham niki, manúic ken, manúic hótom karwai ken goríbo ya, yían te añárar niyotot no accíl, en ken óibo ya, héndilla de asé Tamadaye mone mone loi raikké, lekin Filipenor Rotario Manalo beçi, bura beçi ibáye ziyán riport diyé, ei riport yían mozin borabor óiye buli hoiyóre Tamadaye de asé, yían loiyóre zoldittú zoldi yíanor mazé hoçé unnic bic óiye de yían sa, añára duniyaittú basi faribán buli hoiyóre midiyattú midiya taratari Min Aung Hlaing ore fargai diyé. Min Aung Hlaing e de asé, Bomu Zomin Tun hoódde Arkanor zimmadar, zibá no baingor zimmadar asé, taré fargarai diyé. Te híba anore de asé karwai cúru goijjé, goríbo de keéngorí, yíanore kessú te zanar. Héçe bútore mazé aró beci hotá ókkol rai diyé de asé héndilla. Hítara ekkubare bair no goré de yíanore, hodda hodda goríyore riportore bair goré de. Foila hoilde ki, añára kessú Arkanor mazé Lumi Dhong Tepe no hoódde ziyán insánore nuksan goróinna ciz asé, yían loot no fai en hoór, foila. Abbar hoódde ki, tinnán zagar mazé loot faiyé. Tinnán zaga yían honnán, tinnán zagar mazé ítarar de asé héndilla loot fa giyé, Cuaprang, Mongri, arekkán zagar nam ekkán hoiyé, Mok nam, tóile tinnán zagar nam hoiyé, hínor mazé nuksan, insaniyotor nuksan óiye de no, insán beci nuksan óiye de asé, hínore de asé zaiyóre, hínor mazé karwai accíl de zimmadar honnú accíl, hínore tuáñra zoldittú zoldi zaiyóre hínore, zitara kosurban asé, tarare sáza do, en hoddúa. Already gudam farar ziyán mamela asé, yían hoóde goto Decemberot lota, ek bosór age lota aró cúru óiye, Decemberor mazé karwai aró beci óiye, gudam farar mamela yían. Toi goto Decemberor mazé beci karwai de officially military ye de asé giya bandíyore ki, military ye office bandíyore, military re military ye saik gorer, lekin ek bosór aziya der bosór ói zar goi de, aijjó na uggúa maincór nam hoi faijje, na uggúa maincór nam zane, duniyaire dahái faijje. Añára sek goríre enkor eke eke tin bar sair bar busi dengor, Luddo Kudule Ong Tong Shu ne Mang Tong Shu hoódde, híte uddá ki hoódde, hoódde aññí uddá hoi no fari enkor, ar uggúa decóitta uggúattú fusár goijje, iín beggún hodún Patwali Pathanali goríyore de asé duniyaire boóñdde de, na honó sek, honó uggúa kiccú nái. Eén uggúa antas gorédde, Duniyair muúntu añára sek gorír en hoódde honó officially honó harbar nái. MPA hoói no fare, decóittaye hoói no fare. Ar tará nize bazi ekkán de asé nam zanai di no fare, húnikiyóre, honó uggúa maincóre de asé, uggúa manúic, edún manúic ek faijja manúic mari félaiye, uggúa maincór detail de asé di no fare, hone maijjé zimmadar honnúa, aijja 1 bosór 2 bosór man saik gorat táigiyoi tará. Iín hodún de asé hotá neelai diyé hítara, hodé yiáno misá hotá en hoitó saá diriya. Tóile híyar baade hoódde ri, Tamadhaye zettót mamela yián buzí fari baade, Min Aung Hlaing ore diyé, ar Min Aung Hlaing ore yó diyére tuáñra karwai goró, ar Tamadha ofisor torfótti officially, military re di baade giyaré yó diyé, hoódde céni ókkolore, ukil ókkolore, Freedom Sur decóitta doóñr doóñr ukil ókkol ziín asé, decólla ham goré dé, doóñr doóñr ukil ókkolore diyé, tuáñra manúic iínolla bóliyore de asé, iín kosúrbor honnúa, iínor zimmadar honnúa, iínolla ammú fuán goró, moddima goró, en hoiyóre ukil ókkolore de asé cisín diya giyé, habos yián fóñti fóñti warin nelai diya giyé, tuáñra de asé ukil ókkole iínolla moddima goró. Manúic iín honnúa tuai bair goró, decór mazé kúni goijjé de iín honnúa en hoddíri. Lekin héçe bútore, mazotte aró ekkán ciz ainné, 2017 mazé, Ruáingga Thaimedho loiyóre, ar decóitta ókkol loiyóre, miliyóre, dece, Bormar military re anauca goijjé de híanolla bóliyóre, héinla téinla hodún mamela tará nelaiyé, gúriyóre, hode hítarar uore mamela gorá zaibo de, na military r uore, na de asé Mogor uore, mamela gorá zaibo de har uore, Ruáingar uore. Ruáinga honnúa íba, yíano buzí fara uore, Ruáinga honnúa, Ruáinga híba, zibá niki Ruáinga uggúa mazé mikká ma de asé tíai roiyé, Ruáinga Thaimedho baade, na Mogor ikká, na Musolmanor ikká, uggúa mazé uggúa Ruáinga tíai roiyé, hítalla moddima gorá zaibo de. Ín moddima ki goríbo yó, becbák manúic ziyóre gólai felaiyé. Ar ziín basi asé, 10 bosór foijjonto bormikká, ín beggún moddima leikká asé. Ín beggún moddima leikká asé. Toi étalla bóliyóre tará éçe moddima gorér en hoór. Gorér de yó híinolla moddima. Tóile ítara ziín sajes banaiyé, iínor zoriya honókkan kessú no, age zendilla aiyé héndilla en hoódde, Boumo Zomin Thonge hoódde, añára military ye age zendilla niki simenkén loi raikkílam. Hondilla, military age zendilla niki simenkén loi raikkílam, endilla iye ba óibo de. Telefónor zoriya Bormese televisionore riport dedde military age hondilla simenkén loi raikkílim, héndilla iye óibo de. Manúicore moddima keéngorí goríbo, duniyai loiyóre mamela keéngorí goríbo, hítara ARSA-re keéngorí dobon goríbo, decóittare keéngorí ziyól dibo, ar fara ara keéngorí furat dibo, ar decóittare guli keéngorí maribo, tará age zendilla zimmadari loi raikkíl, iyáyo héndilla e sistemor óibo de. Lekin Tamadhaye hoiyé bóliyóre, hoilla goríyóre, tará to se ókkol tuáñra itaralla moddima goró en hoódde óile Tamadhar hotár uore íba no solibo. Solibo de, Boumo Zomin Thonge zendilla hoiyé héndilla mamela. Kéyal goró, ziínor zoriya kessú no, kessú óibo de yó no. Bas, komicin kúille buli hoiyóre, guñça koumore 1.5 bosór tíya gorai aijjé de duniya olar monti. ICJ r riport olla bóliyóre, ICJ r riport hoilla goríyóre juab dibo, riport dibo, duniyaire keéngorí zanaibo, duni torfor mamela, duni torfor, uggúa óilde Ruáingar mamela, Gambiyar torfottí, uggúa Bormar Aung San Suu Kyi cúncunir mamela, Bormar torfottí. Toi duni fatire boá gorai, duni fatir ukil ókkol boá gorai, tarare de asé, mamela uán fúnaibo de, hítara yó aste aste fúnaibo de, ekkuare no fúnaibo. Taró aste aste fúnaibo de mamelare. Tóile cis yíanore kéyal goró, Aung San Suu Kyi ittú bóle zaa no foribó, no zaibo íba, corom lager dua, ar keéngorí zaibo, zaga yíanor mazé keéngorí muk dahaibo íbaye. Decór mazé uggúa nainsafi, defense uggúa kúli raikké, bek doinna, Bormare de asé, full bek doinna uggúa, UE, giya none ki nam, ICOE, misal yu menalo de, maifai ibare loi uggúa kúli raikké, íbaye nainsafi dahaiye, íbaye sokol keéngorí dahaibo Europe mazé. Ar itara hodún endilla nainsafi manúic, Japanor Kenjushima, Menjushima hoódde ine, Engorí manúic maijjé dé hoóde yíanor mazé bicí manúic mara dóra óiye, lekin genocide or honó akiriti dahá no za. Hoçé? Gudamfara, Cuapparang, tulatuli, endilla zagar mazé beci nainsafi óiye, beci manúic maijjé, lekin jenosaidor honó akkriti da, sistem dahá no za, manúic maijjé de bos. Manúic maijjé, tuáñra zoldittú zoldi yíanoré aré goró. Tamaçare en hoiyé de. Tóile cis yíanoré aró bout kissú, bútore hotá ókkol beci asé, in zin foronor duara beci salo pada. Toi yar bade zaiyóre ICJ report ola zottor mazé Aung San Suu Kyi no zaibo, héçe U Kyaw Htay hoódde fóñte ze commission banaiyóre, uggúa committee banaiyóre ziba gil, héçe U Kyaw Htay hoódde, héçe uggúa ham goróiya asé de, UN or mazé hítare, ar William Schabas hoódde hítarar ukil asé de hítare, e manúic iínoré zaiyóre hoódde tuáñra mamala buzí anogói, añáttu de beci corom lage, ikká zaite ar hoto zaibo. Te íba no zaibo, ki mamala ki ódde no ódde, yíanoré fúniyóre soli aibó, hotá eddur bos. Yíakkán, ítara yíanolla bóliyóre, aziya foóñiccé goi raitta. Giyé de ratiya ítara Netherlands or mazé foóñiccé goi. Toi Netherlands or mazé foóñiccé goi de hono hoór, yá ítara yó ítarar bacca ói no farer hísabe, Burmese government or bacca ói no farer hísabe, ki gorér de ítara, aijja hodún tara mowen gasór de asé kúndar giyé bóle, dañra dañra gasór fathir iba, gasór kúndar hodún, héçe hunti Bormattú goille de héndilla sabut asé, tara mowen giyé bóle hoi, gas udda goilto no der ítarar héçe. Hodé Bormar nainsafi decór gas udda eçé no gole fán, yar age hodún goille hono gas udda dóri fela. Tóile ar yar bade asé de Rakhine Free mazé Kula Dam Right or ziyán ekkán simenken India loiyóre bridge diya, India sorkare yíanor simenken loi raikkíl, yían de asé, yíantu ekka goríyore duñra 2-3 bosór mula hotá hoiyóre yían pakka gorí no fari. Ehón abbar de asé Sharab Kumar hoódde uggúa Indiar, ziba niki Bormar mazé ambassador asé Sharab Kumar hoódde, ei Sharab Kumare de asé, simenken yíanoré uzu goríyore, mumikká karwai gorí zaibo en hoór, kiyá beci issá, Indiaye contract fadde cis beci issá de asé Chinaye logiyói, China sorkare logiyói. Toi China sorkare loizonot mazé, China sorkare loizonot mazé diyan cis asé, India de Bangladecor borderot mazé ziín hodún, Indiare nuksan goróiya, India de Bormar borderot mazé ziín hodún Bormare nuksan goróiya, ziín asé, Bormare nuksan goróiya asé de híinoreyó dobon goríbar ar honó chance nai. Ar Indiar ginoreyó, Bormar ginoreyó dobon goríballa honó chance nai de yíanolla bóliyore Indiar Dillir news ekkánor mazé beci perecanir sáñte, de asé hóbore hábos, doóñr hóbore hábos, yíanor mazé perecanir sáñte zahér goijjé en hoór. Ziyánor mazé duní decór mazé, Borma de Indiar mazé ziín niki bagi ókkol táke, iínoré dobon goríbolla Chinaye zettót beci issá contract Bormar loiyóre gorí felaiyé 33cán. Aró óibaró asé bútore bútore kiccú. Étalla bóliyore uin uitará automatically bol fai zaibogói de, China loiyóre Borma running beci ói zaibogói, India loi hom ói zaibogói. Hétalla bóliyore mazor iínoré siboiya no táibo en hoitó saádde. Tóile itará er 2-3 bosór mula ziyán Kula Dam Right or, Kula Dam or doijjar ziyán bridge diya, er simenken asé, yíanor mazé beci foicá hóssa óibo. Hindustanor sorkare foicá hóssa hédun budget gorí goittó no saá. Ar 2-3 bosór mula lorhara iya hoódde añára abar karwai gorí diyum en hoór, ziba Sharab Kumar asé Hindustanor ambassador, ibáye hoór aziya. Karwai gorí diyum. E bagittú telefonor mazé report loiyé, Kainsuka hoódde tattú, te hoódde añárattú de asé, bridge íba doonor mazé, híbar contract doonor mazé, Indiar mazé, añárattú honókkan ki nai, honó sual nai, tuáñra gorí faribá. Kiyólla, yar age yó héndilla aiccíl de ottór mazé, ítara honókkan kiccú héndilla, yíanor mazé juab no de. Ítara honókkan kiccú yíanor mazé juab no de, de étolla ham karwai cúru goijjíl, cúru gorár fóñti fóñti buthó ekkán de asé mariyóre dufái dil e bagiye, ar engineer uggúa dóri felail, ar uggúa engineer fanit fori mori giyói, bout manúic ó mara giyé de asé. Te ebarot mazé taráttu fusár goríyore gorédde étolla buliyóre gorí faribá en hoiyóre ezazot diyé e bagi. Só, hattí hone ezazot lor. Tóile añárar ICOE hoódde zibá Bormar mazé hóraf komicon asé, ibár babote duwá maincé de asé Ruáingar torfótti asé, kenza tuillé, Rohingyar torfóttu hotá tuille uggúa zibá niki Nay San Lwin sáb ar uggúa Mistar Tun Khin sáb, itará duizone. Añára dase hítara ziín Bormáye 70 bosór fán Rohingyare nainsáfi goríyoré aijja Cisínoré nainsáfi goríyoré Rohingyare attú attá ókkol dóngco gorí félaiyé, dufái félar, Rohingya attú attá ókkol záfai félar, meçi záfai di félar, Rohingyare mariyóre mari, meçi bútore hótom gorí félar, jenosaid gorér, ar Rohingyare dase bicí kessú nuksan gorér, mari mari Bangladec foóñsai der, e sób kessú iín hotá hoódde étalla bóliyóre, hóde aijja héto bosór fán, 70 bosór fán nuksan gorí aiccé dé héinla Cisi tará kessú noóba bóli hoór, ICOE e, añára héndilla beinsáiffá, nainsáiffá komicinor hotá, añárar Rohingyar komitir torfótti, Brukor torfótti ar uggúa Nay San Lwin sábor uggúa giya asé, híbar torfótti añára dase nomani en hoór, e foijjonto yó ARU dase zibá Rohingyar doóñr platform asé, ibár torfótti aijjó honó ekkán statement no aiyé, ibá mani ne nomani hoódde Cisi bá, dase mumikká zaiyóre, tará yó nomani añára Cisi báre, en hoiyóre dile dit fare, ar e foijjonto aijjó ítara honíkiye kessú no hoiyó, ítarar torfóttu honó ekkán statement no aiyó. Lekin duwa Mistar Tun Khin sáb edde Nay San Lwin sáb ítara dunúzone hoiyé buli hoiyóre, ítara nomane buli hoiyóre, Rohingyar torfóttu añára nomani buli hoiyóre, already dase Burmese televisionore report diyé dé asé, tará mouzu banai diyé dé asé. Ehóno dase aró endilla Rohingyar bout komiti ókkol asé, inor torfóttu honó ekkán juab nái. Aró bicí bicí juab inore añáráttu tuaiyóre don sá, añára Cisi báre nomani, añára zibá ICJ r mazé añárar Rohingyar ki asé ki nái, añárar duniyaittú ekkán bisar añáráre duniyai gorí dibó, añára zibá nainsáfi defense, military defense commission zibá asé, añára ibáre dase nosai. Añárar ibár zorurot no hoiyóre, aró bicí bicí ore duniyaire dahón sá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zará like goró, share goró, bicí cúkuriya. Zará comment goijjó, message ókkol diyó dé asé, onoráre Allah rahámot gorók, koumor hamore, koumor hamor dil gorí goró, nizor hamor dil gorí goró, Allaye bekkúnore kamiyabir torof foóñsaibo. Ziyánor mazé honó gorosi rakíyore goillé, gorosir antas dibó dé Allaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.